lah saling nasihat-manasihati anak mantu itu. Assalamualaikum. Salam. Ah, tibo anak bukak rumah datang. Datang lobak, kadang. Tu bawa kupe kau kawe dah. Anak tu nah. Ah, apo tu itu, ko? Kan cineko tu, Mak Ju, ndak pernah berubah dan ndak pernah menghargai den lo, Mak Ju. Ya, mak ko tapaku. Eh, Ti. Ah, mak ko tapaku aja mah, ha. Pailah tunggu bini ancang dah. Pailah, sayang ka inyo daripado ka den. Pailah ang. Kalau mak, amak lah elok-elok kan nak, mak. Iya. Hargai dah. Pailah itu. Ayo, pai dah ni. Oi, Ti, mano kau? Oi, kian ni pai mambali gulo, acu ni kopi, cako. Oh, jadi kau pai manjalang mintuo ko patang, yo, patang, yo? Tibo di situ, iyo campak dialau dek den, dek. Cilako tuo nak ka mano baru. Eh, memang dari dulu mintuo ko model tu. Samo minantu dulu pun cando tu juo nyo. Nah, tu teh lah. Nan kini tapaso urang makan ati le, tahan je le. Yang penting laki den sayang ka den. Iyo. Habis cerito kan? Yang cilako tuo tu. Eh, manga? Itu jan tu jadi baco malu urang lain, namonyo urang tu tantu kene. Jan dipapanjang malu ado di samping tetangga tu. Kalau salah leh, memang cando itu ado urang mah. Cando itu, bro. Urang lain mah, kalau tasogan urang lain, ndak malah datang. Isuak malah. Ngomong. tetong, mato lah ngantuak pulo. Lolok lang copek yuang ni. Pai den agak lai tengok lah dia. Pai lai. Bang, An. Dalam, Bang. Bang. Biaso tu jam barapa, Mak? Ndeh, kau kato lah, lah, Den. Den lah kau kecoh-kecoh lah. Awas lah kau baliak bakak ah. Kamano lah Pak Ji, ye? Lokek jam 6 pagi, baliak tak baliak. Celako iduik baru yo. Kamano kau? Jalan-jalan cakap cari kawan dia, ya. Cuma ya, cerita tu, tu nan kau main barangnya. Ndak pernah deh, buek urang ni bini, kalua malam baliak pagi. Laki lolok sorang. Apo urusan kau di lu tu? Kurang apo den dek kau? Umah lah babuek, omel lah babalin, motor lah ado. Apo deh? Acu tu salah den, den nampak dek Acu. Salah Acu ni salamo ko ndak nampak dek Acu lo. Apo lah, Mak? Salamo ko Acu cak tu kan. Lah 3 tahun awak nikah, Acu. Lolok den sorang tu cak tu. Acu ndak Acu cinan kan, ko jantan Acu cinan apo dek Acu? Untuak jadi lu den. Yo banyak carito ko, ha? Lambek ko dah. Lopeh dah, Ju. Lopeh dah, Ju. Memang iyo pai bacewek den ka dulu. Memang iyo pai bajalan-jalan den jo urang. Onde, Mak. Hebat kau, ya. Onde, onde. Sampai ati den jo, beda Ju, nyo baru 3 tahun den nikah jo Ju. Dak ado Ju kuno, dak ado, dak ado kuno, dak ado kuno. Indak piti, paralu den ado beda Ju. Lah 3 tahun awak nikah, Ju. Capek no kok, eh. Iyo, iyo. Nah. Alun lai. Alun bisa lai. Mulo cubo lah. Buliah kenalan? Eh, jan lu, Cu. Jan pulang dah, nah. Beko pulang tu. Iyo, tu anak dah nangih beko di rumah. Di ma rumah dia? Karena rumah tu di sitan, nah, jauah sitan. Bang, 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 di siko Mak Siti? Iyo, iko rumah inyo ko, Mak. Dek, ado Mak dalam? Mak, ado, Mak. Oi, siapo tu? Ini dia, Mak. Eh. Kayaknya. Acu. Nah, sampai tu kau main, Mak. Eh, bak boleh. Tadi deh, dari tadi di belakang tu. Eh, malu deh, Cu. Masuk ke dalam makan, nak. Duduk makan dulu dah. Kalau tu anak dah nakal, ya. Masuk, sayang, masuk, sayang. Duduklah siko, Cu. Payah je rumah den gak cako ni, Cu. Eh, puto-puto deh, tadi masuk gang tu. Kalau siko ado urang. Eh, Okta, bawa dia main dalam, sayang. Lah duo, nak. Alah, lah bawa duo, nak, den. Aci lah talanjur sayang sini, Dek. Buanglah jauah-jauah. Anak Eti, ha, bawa duo, nak, cuma bubuak lah pangai. Ha. Kan, lah mamokiak lah surang, nak, cuma. Den agiah tahu ka bini kau. Oh, nah. Eh, siko lu. Di mano cako ni? Iko den tadi pai bali buah situ nah. Eh, ado carito ciek. Nampak dek den laki kau dari babininyo ciek lai. Cuma itu teh karajonyo kau. Tiap tahun babini, alah batigo anak kami, kalimo kali nyo babini. Ibo den mancolo kau, kan? Sadangkan Elen nan tacondo makan di rumah ko. Itu teh kau. Bibik tapaso untuang nan den temu kini. Kok bapisah, bapiko panjang lai kini, anak kami larang ambiak ko. Sabar ajo lah kamu, eh. Cubo iko untuang duit kamu. Lari, eh. Pulang lari, eh. Elok-elok jago, eh. Lah lolok anak lai nah. Buek kopi ciek lu ah. Apo dek didiamnyo ko nah? Mano Cu tadi? Ai, bajalan mancari iduik. Bapo akal ka nasi, bawa baliak ka rumah, jadi rencana. Nyo apo, Jang? Acu jan baluto jo, Cu. Obe dek den tu jodoh. Ado urang manyampaian ka den tadi. Salah pandang urang tu nyo. Jan baalasan juo, Cu, ka den lai, Cu. Alah batigo anak awak ke, ha. Pikialah tek parasaan awak, Cu. Lah ampek kali Ocu babini, ko lah masuak balimo lo lai. Jan kau dodongo je kecek urang tu, entah iyo entah indak, awak kan binaso kaluarga awak ko. Tiap tahun Ocu ganti bini tu. Parasaan den tek dijago saketek, Cu. Iyo nan nampak dek urang tadi, iyo, iyo, bono iyo. Cuma den tasilap bono sakali ko. Mamintak maaf den jo kau. Ndak ado guno Ocu mintak maaf, Cu. Iyolah memang manangguang parasaan den bono, lah batahun-tahun den manangguang parasaan Cu. Lah sakik bono ati den dek Ocu, Cu. Ndak ado Ocu mintak maaf, guno mintak maaf den. Lah batigo anak awak, Cu. Nyampang kok bapisah, awak bapikua panjang den, Cu, anak awak lah rami, Cu. Ka siapo kami ka mangadu makan? Kan pulsa belum diisi, Mas. Belum diisi? Nah, potong lah, Mas, isi. Kalau habis lah. Oh, udah habis. Deh, ketek pulsa tingga dah. Apak potong dak jadi kin pulsa den. Mas potong dak jadi, Acu dak jadi. Satu janji potong 50 rupiah, dak sampai pulang. Halo, Kang Mas. Katanya mau ngirim pulsa. Wes, mau tak kirim kalau aku mau, wes. Kapan pulsanya nyampe, Kang Mas? Tak mau, tak wes tak kirim mau. Apa urang tekan? Iya, sekarang belum nyampe pulsanya. Sabar saiti, sayang. Sabarlah saiti, yo. Cubo lo Uda ditelepon lai. Baa lo kabar lai, pulsa alun masuak-masuak lai. Halo, Da. Halo. Apa kabar, Da? Oh, Yuli ko. Kabar baiak. Ko baa janji ko, Da? Janji apo tu, Li? Janji tapi nggak ka ngirim pulsa. Oh, alun sampai lai? Alun, alun sampai lai doh. Oh, iyolah. Biko abang kirimkan manelpon Mas Bambang. Oh. Eh, keo Cu Heru sana. Ah, keo Yuli. Lah jadi isi pulsanyo, Cu? Bo, Cu nak mangirim ka. Bapo isi, Cu? 50 je. 50? Tapi satu je potang, Cu. Ah, iko Cu tambah 50 deh. Ah, mau lah pai jalan wak lai. Kang Mas, kirimi aku pulsa, Uda, kirimi denai pulsa. Jangan, Cu. Alun juo ado soki pitih untuak awak nikah, leh. Yo, sabarlah Ipit dulu. Cu sadang bausaho kini. Nak kan sabar Ipit lah, Cu. Apo kecek urang ka Ipit? Ka omak-omak Ipit? Macam mano lah, Cu? Cu alun dapek pitih lai kan. Dek tadi den mancari Acu, ruponyo Acu di siko. Dek tadi Acu mancari Acu, Acu. Caya, Cu, Cu. Si Bi mati, ka mano tangan ka ikan, Cu. Siapo tu, Cu? Siapo tu nyo ko leh? Ke alhamdulillah tunang ko ke? Sampai tu, Cu, Cu. Ocu kecewa nah Ipit, Ocu kecewa lo amak jo Ipit leh. Keluarga Ipit atak muko di mano dek Ocu? Acu harus tanggung jawab, tanggung jawab. Ben, ari nyo ngecek jo kau, cuman sagan den. Apo cito tu, Ben? Calon kakak ipar tu, siapo namo tu? Oh, Padil. Ah, Padil. Kabanyo lah batunangan samo urang, yo. Yo, bagaimano lah, Beng? Den tantu den batunangan kakak den samo inyo. Lah tantu lah duo urang sakampuang. Justru itu, ah, urang kampuang tahu tu, hargo diri lah. Kalau di pihak keluarga den tu, ah, lah den pijak-pijak tu, tau ndak? Kalau macam itu, ndak lomak caro, Beng. Awak nanti paja tu, baliak den dulu umah yo. Oke, tahu abang tu. Yolah, baliak den dulu yo. Baru tanago ndak? Ah, kalau perlu tanago, jopiak sikolah. Nah, jadi. Ini tidak apo, adek kau sakik? Kalau sakik, bawa ubek. Kalau lain model nampak, kucing ah. Ubek lah mo. Ai, kau tu tahu pun dah kambak dombak. Ni mangapo? Kian inyo dulu, kian. Kau tu ado apo je masalah yo? Inyo ko lah amil, inyo ko lah amil. Amil dek siapo je? Dek Padil. Oh, kalau model tu dek. Cu, Ocu sakiti ati Ipit. Ocu malukan keluarga Ipit. Padil, tunggu. Alah ka 10 kali dari pagi bunyi lanyo. Paulina, dah lamo ko HP babunyi, angkek lah ko. Masih siapo, Kang? Indak maimbau doh, Cu. SMS je nyo. Mana? Sampai dah, Ma? Acu tu, Tie. Asal lah babunyi HP cilako ko lah, ha? Ah, tontu Bono dek Acu dipabongak den dek Acu. Iko kan urusan korojo. Dek den ndak pandai mambaco, duo Acu dipabongak. Lah jadi bongak ko, molah nak cubo muko tu, ha. Moh. Amoh lah ndak tontu lo den ABC. Nak jadi pabongak-bongak je den. Amoh. Amoh lah ka main kacak, ha. Nak cubo mambaco. Ah, pandai Acu ka ajon den lah. Dek kau bongak Bono, SMP kau sampai tapapo. Ha, main ajon kini baliak mambaco, yo? Tunjuak nak ABC. Ha, tu, ha. Oi, tengok ko, Mai. Ko A. A. Ko nan muncik ka muko, B. B. Malokong saketek ko, C. Oh. C. C. Ko yang muncik ka lakang batangkai ka ateh, D. Ndak samo B samo C tu, Cu? Ndak. Kalau iko, ka muko, ka lakang buncik. Kalau iko ka muko. Ha, ko namo D. D. Nah, cubo ulang liak. Ko apo namo? A. Ko? B. Ko? C. Kalau iko? B. Bongak Bono ko mah. Lah, bi kau turun macam-macam ko aja kau nyo, ha? Olah tu ni. Pai lah. Ajo dah dulu. Ocu pai bacewek, Ocu kau nyo dulu. Potong tu trik ruang lah, apo je lah. Dak ado dulu, dak cayo den lah. Ajo den baco dulu. Dak cayo nanti. Ah, kemano Ocu nak pai? Ah, tunggu dulu. Kalau nak pai jo Ocu lah, ha. Tok congen den kini jo. Tagak dek HP ko bacewek ko Ocu. Oh, jadi HP ko jadi masalah. Eh, jadi, tidak, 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 Cu. Awak jual lah, Cu, mau beli kore. Sajak tu kito mamboli HP, mambuek sakik kapalo. Sajak tu kito manawo HP, manambah kacau umah tanggo. Iko nomor siapo, Cu? Iko SMS siapo? Leyen indak tontu, antah jantan antah tino. Dari dahulu den katokan, tu tio di jan talampau bongak. Samanawo kau macam-macam, tu tio di jan talampau madak. Iko nomor kawan, bosan kosiok jo batu, mintak diantaukan ka Simpang Kualu. Sajak tu kito mamboli HP, mambuek sakik kapalo. siapo Cu, iko SMS siapo? Den indak tontu, antah jantan antah tino. Dari dahulu den katokan, tutio di jantan lampau bongak. Lah manawo kau macam-macam, tutio di jantan lampau madak. Iko nomor kawan, bosan kosiok jo batu, mintak diantaukan ka Simpang Kualu. Sajak Cu kito mamboli HP, mambuek sakik kapalo. Hei. Kau tu laki urang ni kojo tu. Kau pulo lah kau mamadai deh, kau awak soncak deh. Deh. Nampak cubo dah. Nyo ni majak den pai pasau pagi ke. Awak takuik yo, so pai pasau. Ida dah, bini tuonyo dah, lah diintai lo den sabuik urang. Beko tibo pasau kok ambiak malu je beko ye, baa apo caro? Giliang lah tu, awas kau. Nah, nyangkut lah tu, awas kau. Pak dia kak. Awas kau, Di. Jangan nyangkut julang tu, awas kau. Nanti kau situ ya. Awas kau. Icak kau dek. Awas kau, Di. Awas kau. Sirang kau julang tu. Datang ni, den ji ndak ah balanjo di rumah inyo, misal-misal laki den siko ih, iko nyo, den ko julado, awas ko yo. Den, iko ko iko jo, ye, jo laki den ye. Ah, awas ko, awas ko. Badia! Badia! Indak, mangapo ka tangah baso di pandai ko mamain-main lado? Dajole urang amai ko mambuek malu den. Itu kan gara-gara Ocu, kalau ndak babini Ocu, babini mudo, ndak ka den binyo lado. Dalam atinyo minta apo nyo kini, bialah. Dengan selalunya lah. Tapi bisa ko tarik den bawa pulang, kau bawa pulang den. Den tu dah Cu, Cu pai balanjo ka inyo. Den kau bi jago nen bi anak ha. Den tu dah Cu, kau Cu, tu dah Cu. Siapa ni kau? Sana kau iya pasal tak bodoh dah. Itu mancitan awak kini lah kau. Kau pandai. Serah urang lah, serah lah. Indak bisa kau diajar nampak eh. Kau di ma kau bini kan? Kau palawan bono kata kan. Kalau iduik je betino itu baru kau lah den bagi nyo. Kalau iduik je nyo acun den bagi nyo kalau masih iduik den. Salah.